video pesanan dari Kalimantan. Ini hanya satu dinamo, satu pas. Nah, dua hasil potongannya juga ya lurus, dibilangnya seperti itu. Kemudian kita jalankan. Ini stoppernya nih penting Pak, jadi jangan terlalu jauh, jangan terlalu dekat supaya motornya itu pas nggak kelewat. Kemudian ini juga sama, ini kita cuma sekali doang. Kalau yang ini disesuaikan. Oke, kita coba. PR-nya jangan terlalu kencang, sesuaikan saja. Mang, ambil Mang. Kamu tahu hasil berapa? Oke, terima kasih Pak. Semoga sukses.